Hello, buatc mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih zoux ndau wuov cing-caa yie live stream mv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Món này có vẻ đặc biệt nhỉ? Quay phim, quay phiếc rồi. Món này là món rất đặc biệt đấy. Clip triệu view. Clip triệu view đây. Ồ, nor se heuc haaix nyungc nor aqv? Đây, chân giò. Chân giò se mbuo mienh waac heuc haaix nyungc? Chân giò se đó, tung chuy mà. Đó. Deix se dungz zuiz oc, za'gengh dungz zuiz. Ndau se cuotv lai hnaangx nyei dorngx. Nyei mv deix se haaix nyungc se guaax? Yie mbuo nyei yangh ngongh orv, ih hnoi mbuo zipv muangx taux biauv, yie mbuo zorqv daaih bun mbuo cing-jaa yietc zungv nyanc. Deix se yangh ngongh orv oc. Zorpc zengv ba'datc oc. Zeiz nyei, yietc nyungc zorpc zeiz. Corc daaih maaih mueiz nyei. Naaiv ndaang wuov oc.